Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Disambungi si gurutta ri tujunna kitta Al-Usul Ats-Tsalatsah. Makkedaiwi panritata, "I'lam, issengngi. Rahimakallahu, mamuare namaseiko Puang Allahu Ta'ala, annahu majeppu yajibu, waji'ni atau waji'i ala masse kulli, tungke-tungke, muslimin, selleng, wa muslimati, selleng orane, wa muslimati, makkotopa ritu selleng makkunrai, aga iyaro ta'allumu, magguruiwi, salasi hadhil masaili, tellu masalah. Wajib mempelajari tiga masalah. Wal amalu bihinna, makkotopa ritu nakkamalakeng. Agana iyaro, al-ula, pamulanna makkeda, annallaha khalaqana. Majeppu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pancajiki. Wa razaqana, reki dalle, memberikan rezeki. Wa lam yatrukna hamalan. Makkotopa ritu Puang Allah Ta'ala, lam yatrukna, de nasalaiki, hamalan, rigau engkana massia-sia, de gaga gunana. Bettuanna napancaji bawammi Puang Allah Ta'ala, de. Nekia bal, nekia arsala ilaina, nautusui lao ridi maneng, rasulan, suro. Jaji, Puang Allah Ta'ala de napancajiki, ya, nasaba de gaga akkattana, engka akkattana. Bahkan Allah mengutus rasul. Faman, nanigi-nigi, ata'ahu, yang mentaati, ya, rasul ini, surona Puang Allah Ta'ala, dakhalal jannata, tamai suruga. Wa man asahu, nanigi-nigi to dorakawi, ya, durhaka terhadap utusan ini, dakhalan nara, mattamai neraka. Jadi ini yang pertama, bahwa Allah menciptakan kita, memberikan rezeki. Dan Allah tidak menjadikan kita ini sia-sia, maka de gaga gunata. Tuo bawang maki, tidak seperti itu. Buktinya Allah mengutus rasul. Nah, ini yang harus kita tahu. Makkeda Puang Allah Ta'ala mengutus rasul untuk kemudian menyampaikan kepada kita apa tujuan kita diciptakan. Maka barang siapa yang mentaati rasul ini, dia masuk surga. Dan barang siapa yang tidak mentaatinya, maka dia masuk neraka. Dan taat ini memang berat. Ya, masussa itu. Sebenarnya perkara taat itu mudah. Nasaba mage makkacue maki bawang. Tinggal mengikut. Kita tidak disuruh untuk makkeda, ya, pikiriki ni se madecengnge, nappa mulai. De, najellokengngi Puang Allah Ta'ala decengnge, makkeda iye decengnge, iye ja. Decengnge pigo iye decengnge. Rasulullah juga menunjukkan kepada kita, bahkan mencontohkan. Jadi sebenarnya mudah. Nekia aga tiwi masussa, hawa nafsu. Ya. Kemudian pappakabiling-pilinna setangnge, iyaro tiwi masussaro. Ya. Ya, selalu apa, biasanya saya ibaratkan itu adalah, ya, coba ni gere yakko mangantara bottikki, ya. Mengikut itu susah. Yakko sitinro-tinroni otoe. Ya. Siloni itu lambung, tapi dia itu diberani lambung, pada dissengi, maka ditemon-ron-ronna. Ya, jadi mengikut saya, apalagi to makencang memang na mappaleri oto. Napalena macue, oh. Siloni malambung na sedding. Seperti itu taat. Makanya perempuan ini, ya, makkunraie, ibadah yang paling berat bagi mereka itu taat. Itu kan apa sepesengi Nabitta. Bahkan nasisalangi we haddese'na, haddese'e panritata ye. Makkeda, na iyaro makkunraie, ayyuma imra'atin, ya. Nigi-nigi makkunrai. Ata'at zaujaha atau ba'laha, dia mentaati suaminya. Wa shamat syahraha, wa shallat khamsaha, sempajang lima wettu, wa shamat syahraha, lalu kemudian berpuasa di bulan Ramadan, wa hafizat farjaha, dan menjaga kemaluannya atau harga dirinya, kehormatannya, maka dia masuk surga dari pintu mana saja dia ingin masuk. Berarti itu taat itu. Ya. Makanya, ya, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam terhadap perempuan itu, ya, "Hiya jannatuki au naruki." Naseng iyatu lakkaimmu surugamu yarega nerakamu. Ya, kalau kamu taat berarti itu surgamu. Tapi yakko de, berarti itu adalah nerakamu. Ya. Dan idi Ugie memang dari dulu itu memang ditanamkan tentang bagaimana konsep madoraka lao ri lakkaiye. Tapi belakangan ini kemudian, ya, itu, ya, secara adat terkikis. Apalagi secara agama, ya. Karena munculnya konten-konten yang kemudian suami itu selalu jadi bahan, ya. Ya. Bahan konten untuk istri-istrinya. Waddalilu qauluhu ta'ala, na iya dallilena iyanaritu adanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda, "Inna arsalna ilaikum rasulan." Kami telah mengutus kepada kalian seorang rasul. "Syahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula." Sebagai saksi atas kalian, sebagaimana kami telah mengutus kepada Fir'aun seorang rasul. Fa'asa Fir'aunur rasula. Perhatikan, kemudian Fir'aun ini mendurhakai rasul itu yang diutus kepadanya. Fa akhadnahu akhdan wabila. Maka kami siksa Fir'aun itu dengan siksaan yang berat. Jadi itu narekko napoleki haddese'na Nabitta, na de diacceriwi, berarti termasuk kita mendurhakai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalitutuki. Kemudian yang kedua, as-saniyatu annallah, tadi yang pertama, yang kedua, annallaha, majeppu Puang Allah Ta'ala, la yarda, de nengka napurioi. Makkeda an yusyraka ma'ahu ahadun fi ibadatihi. Dipadduai Puang Allah Ta'ala ri tujunna pakkasiwiatta. De nengka napurioi Puang Allah Ta'ala. La malakun muqarrabun. Apakah itu dengan malaikat? Keto sompa malaikat, yarega napakaraja malaikat e? Ini tidak boleh. Allah tidak akan pernah ridho itu. Apalagi ko tennia metto malaikat, alena mi masengi malaikat. Ya, kan idi Ugi mega ladde je. Mega to nabinna, mega to malaikatna. Ya. Malaikatna bolae, malaikatna e, malaikatna, nabinna e, ya, nabinna saloe, nabinna agae, nabinna iti e. Kemaneng? Kemaneng nabinna? Engka nabinna, engka to malaikatna, mega rupa-rupanna. Ya. Sedangkan malaikat yang sebenar-benarnya saja tidak boleh. La malakun muqarrabun, wala nabiyyun mursalun. Makkotopa naritu nabi yang diutus, tidak boleh kita menyekutukan Allah. Maladde dipakarajanna siddi suro atau nabi, itu tidak boleh. Ya, tidak boleh. Ya. Ata, ata matoi, puang, puang matoi. Tidak pernah yewe atae mengambil haknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inilah konsep yang kemudian mengatakan, ya, aga sennero, dua temmassarang, tellu temmallaiseng, atau sebaliknya, ya, dua temmallaiseng, tellu temmassarang. Dan dalam riwayat-riwayat yang lain, mega ladde riwayatna ero, mega to penjelasanna. Tete monro engka Ugi, engka to iyaro. Letto penjelasanna ko Bone, letto ko Sumatera, pokoknya beda-beda semua penjelasannya ini. Ya. Itu tidak benar bahwa apa, akidah-akidah atau keyakinan-keyakinan yang seperti itu. Waddalilu, naiya dalilena iyanaritu qauluhu ta'ala, adanna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa annal masajida lillah." Naiya masigi'e appunnangenna Puang Allah Ta'ala. Namo makkeda niga bangungi. Siapapun yang membangunnya, narekko mubangunni iyaro masigi'e, tenneno iko punna. Dimanapun, itu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. "Wa annal masajida lillah." Yakko, kalau kamu tidak mau menyerahkan kepada Allah, aja muasengi masigi. Nasaba narekko muasenni masigi, berarti itu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kemudian semua umat Islam berhak atas masjid tersebut. Kalau ada penyimpangan di situ, semua umat Islam boleh untuk kemudian memberikan komentar. Magi masigi'na Puang Allah Ta'ala. Ya. "Fala tad'u ma'allahi ahadan," maka jangan sekali-kali engkau berdoa atau beribadah bersama dengan Allah sesuatu pun. Artinya jangan menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala di situ. Bettuanna aga, kesyirikan ini haram hukumnya. Haram hukumnya. Nekia maladde'i, lebih besar mudaratnya, asolangenna, akkasolangenna narekko dipigau'i okko di masigi. Coba bayangkan, "Wa annal masajida lillah," masjid milik Allah, dan kita hanya boleh menyembah Allah, tapi kemudian orang menyembah selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala ko ri lalenna masigi'e. Ya, itu tidak boleh. Ya, nasaba magai, naiya masigi'e appunnangenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, kasiki sambungi pemeng, ya, ri tujunna as-salisatu. Ya. Kemudian sebelum kita akhiri, ya, apa kesanna, dia palettuka makkeda, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kepada kita semangat di dalam menuntut ilmu, addampengeng, ya, mattuntu paddissengeng. Nasaba ini adalah hidayah. Hidayah tu engkaki tuda-tuda makkoi itu hidayah itu. Masuli. Menengnge engka tau makkeda sele sibawa motoro iya tudang-tudangetta antara maghrib dan isya, de tolo aga senna, kita tidak akan tukar itu. Nasaba magai maddeppungeppi. Narekko Puang Allah Ta'ala umuru. Kapa umuru. Kapa adisi-disingeng. Engkapa wettu. Engka topa teppe. Engka topa ustaz. De tu? Keumuruta. Keto disi-disiki. Kemudian ada waktu, ada iman, degaga ustaz. Jadi, itu yang harus selalu kita syukur. Narekko ditani aleta tudang di masigi'e meringkalinga setiap jadwal-jadwal yang telah ditentukan, itu rezeki, hidayah itu mahal. Nasaba magai Puang Allah Ta'ala miulle mabbereangngi itu hidayah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala simata narekki umuru mabbarakka, makkotopa naritu addisi-disingeng mabbarakka, atau pada engkasiki napasiruntu paimeng maringkalinga ri tujunna agamata, nato pada makkamalakengngi, nato pada engkaki matti duppai appalanna ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.